Дөньяла кеше өс бурысты утау мотлак. Табиғатты һаҡлау, ишәйтеү, алдағы быуынға ҡалдырыу. Ата-әсәһе алдында үҙ быуыныңдың тарихын белеү. Халҡын телен тарихын белеү. Быйылғы йыл илебеҙҙә тарих йылы тип иғлан ителгәйне. Сөнки тарихын, телен, сығышын белмәгән милләткә йөҙ йөҙөнән юғалыу янай. Беҙҙең илеүҙең төп маҡсаты мәҙәниәтебеҙҙе, сәнғәтебеҙҙе, тарихыбыҙҙы, телебеҙҙе өйрәнеү. Хәйер, беҙҙең балалар үҙ сәнғәтенән ситләшмәгән. Сәхнәлә Байыҡ 2011 бейеү конкурсында гран-при алыусы Айназ Низаметдинов, һунарсы бейеүе. Сочи ҡалаһында үткәрелгән халыҡ-ара Европа өмөтө конкурсында гран-при яулаусы Илнур Рамазанов ярлай. Уралым, Илнур Рамазанов.
Башқұрт халқына Ғали Сұқырый, Әғнәм Атнабаев, Занира Атнайбаева берген тәтіші район қыды Изал Мәлиянның Хибілі ағайырын тыңлаған. Güzel
barib boshqa. Halkımdan seske kulinен, bal kurtunday önye yiyamın, yiyamında yemli önyelardan, kuş yütlü bir kere duyamın. Şuğala bilen min til kadirin, bir tilden de tilim kem tugil. Küslü lavul bayda yağımlıla, kem kurir tikunu kem kugil. Halkın tili mine haklık tili, unan başka minin tilim yok. Tilin hüymen kişi, ilin hüymet. Sesen tili mine, esem tili. Unan başka minin ilim yok. İlin hüymet güne tilin hüymet. İli yoktum gına, tili yok. Yeah.
Bana belirge öğretirler sayım. Belirgem, sayıra bulasayım. Çakıp yamal duygarına belirgen öğreseyim.
söyle, ölümlük bir Allah. Başkorkman zi, ukregimdir kaban. Kız gayret, ölümlük bir Allah. Başkorkman zi, ukregimdir kaban. Kendine tutaşla yakınma yüreğin, tutma kırıldı gidin akıllı yeterin. Dardı kaldı var tutma horamay yeterin. Yaptı uydarmadan genetik Allah inatla, tanıp kalma bir giden başkır dilin damla. Güçlü ruhlu halkın ulanı unutma. Kız gayret, güdümlü bir Allah, bir Allah, baş korkunci, ukregimdir babam. Kız gayret, güdümlü bir Allah, baş korkunci, ukregimdir babam. Baş korkunci, ukregimdir babam. Алтын бишигибез. Ул бишектә безнең котыбыз. Эй кешеләр, кыйммәт шул бәхетте, кадерен белеп кенә тотыгыз. Безнең әйләүдә олы ихтирамга лаеклы, бар йөрәген яшь буынды тәрбияләргә багышлаган, әйләүдә тау башлангыч биргән, бөтәбез дә яратып укыган тормыш сабактары китабы авторы, Башкортстан, хатта Рәсәй Язучылар союзы әгъзаһы, язучы журналист Мәрьям Буrakаева апай да бар. Уга һүз бирәйек. Hörmətli туғандар, исектер мен бик куанып отырдым бұл концертті қарап. Мына 14-ші ел инде без Яйләүдә ошондай һәләтле балаларды йыйып, ошондай концерттар карайбыз һәм максатыбызга ирешәбез дип уйлыйм. Чөнки Яйләүнең максаты шул. Халкынан аерылган кеше бәхетсез. Халкынан аерылу, телдән аерылудан башлана. Без ошо балаларыбызга, халкыбызга бәхет аскысы итеп, ошо Яйләүдә рух халык кайтаруды үзебезнең максат итеп куйганбыз. Ошо максатка өлгәшәбез дип уйлыйм. Сез ничә уйлыйсыз? Рух халык кайтарып, без өлгәшәбез дип уйлыйм.